Enfant encore, à l'âge où sur nos fronts éclate la beauté radieuse, un jour dans la forêt, je vis un dieu vêtu d'une robe écarlate, secouant ses cheveux que le soleil dorait. Il me cria, « Veux-tu m'adorer, vil esclave ?» Et je sentis déjà que mon cœur l'adorait. Ces flèches que tourmente une main forte et brave s'agitaient sous ses doigts, le lourd carquois d'airain tremblait de son courroux et rendait un son grave. Implacable, attachant sur moi son œil serein, il me cria « Veux-tu baiser de cette bouche tout en fleurs ma chaussure et mon pied souverain? Je suis le dieu sanglant, je suis le dieu farouche, l'après-ennemi, le fier chasseur et les vainqueurs des monstres, le cruel archer que rien ne touche, je suis l'amour, veux-tu me servir, faible cœur? Je te ferai sentir la griffe des chimères, et je te verserai ma funeste liqueur. Je prendrai les meilleurs des instants éphémères que doit durer ici ton corps matériel, et tu fuiras en vain les angoisses amères. J'éteindrai tes beaux yeux qui reflètent le ciel. Je flétrirai ta joue, et dans mes noirs calices tu trouveras un vin plus amer que du fiel. Savoure sans repos mes atroces délices. Car tu n'espères pas tant que durent tes jours, épuiser ma colère et lasser mes supplices. Mes serpents font leur nœud dans l'abîme où tu cours, et pour manger ton foie au pied d'un roc infâme, ne vois-tu pas venir des milliers de vautours? Quand je t'aurai rendu plus lâche qu'une femme, ton martyride ne sera pas fini, tu te consumeras sans éclair et sans flamme, toi que j'aurai 100 fois quitté, 100 fois banni, mordu par l'aiguillon de ta vieille habitude, tu me suivras encore, par ma froideur punie tu vivras dans la haine et dans l'inquiétude, jusqu'au jour où brisé tu connaîtras l'horreur de la vieillesse affreuse et de la solitude. Ainsi, le jeune dieu parlait, et sa fureur était comme les flots amers qu'un gouffre emporte, et moi je pâlissais de rage et de terreur. Je tressaillais, sentant mon âme à demi morte, comme sous le couteau du boucher la brebis, quand le chasseur amour me parla de la sorte, et pourtant j'admirais sa beauté, ses habits de pourpre que le vent harmonieux soulève, et surtout mon cœur, ses lèvres de rubis, large, rose de feu comme on en voit en rêve, et dont le fier carmin d'un sourire enchanté ressemble à du sang frais sur le tranchant d'un glaive. J'égarai mes regards sur son col indompté, neige pure, et tandis qu'il m'insultait encore, fou de honte et perdu sous l'âcre volupté, j'ai crié « Dieu farouche et sanglant, je t'adore !»